Langsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning e pamanapad king pamagkolasyun. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning e ra pamanapad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kalapastangan a marapat karing obispo, saserdotes, relihiosos, at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kapalmuran a marapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning kayalang galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyung Katolika. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ring pamakalulung maging alu. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Uli ning sablang daralang kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ko, patawad ka. Patawad, Ginu ko. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu, ing aslag ding dibinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man. Itani ka la me king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panandamanan ning pamakalulu mung nangapi ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampon king kapanyalangsangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang mangimate king sinta mu. Yana sa. Talakad ta. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau, ibuklat me ing mal a pusu mu, karening inatbus mu. Mayumung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra, malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang pinandit ing tungkul king bie ku, ume na kang baklasan king arap mu, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiadua keka, ngan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage makaluktud king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu ing Jesus ku, king kaluguran da ka. Dapot anti ning bukud mung ing dapat yang patutukan iti, pangaku kung ulit-ulitan ing dapat a kapalsintan keka, keti mu ring arapan mu, ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga ing pribilehiyung malyari kung galame ning kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangaku ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan a yati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a pamanalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ku ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yapse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kabanalan at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ku ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king konfesyun. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a mipnung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ku ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing malaindu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku, ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ku pung ibabie reti keka, Jesus. Malukalang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie, babo na ning lamak ning babie. Inya matula kung bina, yaku, musmus ku mu at alang ulaga. Inya ban atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Salabat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku ning kainan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku, at ikasiping ku. Sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang pablasang sapmal mu ku. At yang ing magtagumpe ku, Dios ku, mapnu ka pu kanaku. Yan nasa. Tantum ergo. Sige na, e na makasadya. Tantum ergo. Tantum ergo sacramentum Veneramus ternui et antiquum documentum novo sed atritui praestet fides sublimentum sensum depetui Genitore, Genitoque laus et jubilatio, salus a nobis virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestisti. Omnem declamantem nuntiabentem. Oremus. Disce nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti tribuere quaesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis justiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ing Banal Espiritu, ing Parakleto. Mipuri Jesucristo, ing daglan a Indu ning Dios. Mipuri ing Banal Espiritu, ing Parakleto. Mipuri Jesucristo, ing Parakleto. Mipuri ing emanan daglan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing emanan daglan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal a mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing emanan mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang anghel ampong santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampong santos. O sacramentum Santung malamal, mitmu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Magrasyang abak pu kekongan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Alejandro Reyes, Janet Borja, Nenette Payog, Catherine Suliman, Roming Maniago, Lorna Saraza, Milagros David, Belen Rodriguez, Elenita Panagan, Monet Gutierrez, Nerissa Trinidad, Socorro Montemayor, Jacqueline Viz, Josephine Kiok, Dixie Perkins, Marvin and Lalaine Santos, Nida Manalad, Mirna Mateo and family, Tarkin Basa and family, Parian Diagnostic Laboratory, Zoraida Lusung, Apostolado ning Panalangin, Jose Core and family, para karing kaladua king purgatoryo, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Robert, Rosa, Javier Senior, Joselito, para karing kebaitan da ri Father Francis Dizon, special intention da di Alexander Serrano. Siklaud tamu ngan pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasipnangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasakulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, At ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Kaniti pung panlima ta nang aldo, pamagsadya para king aldo nang piyesta ning Immaculada Concepcion, gaganakan taya naman pu ing metung a pangpiyesta, ing piyesta nang San Francisco Javier. Ya pung patron tamu king misyon, ampo pa kareng deng misyonero. Ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ikang minaus kang San Francisco ban maging metung a dakilang misyonero. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang minaus kang San Francisco ban tuki karing bakas mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minaus kang San Francisco at tinaid kayang ipakilala ne ing ebanghelyo king marayung aslagan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mayupayang Ibpa, kapamilatan ning pamanaral nang San Francisco Javier, linapit mu ring dakal a bansa keka. Ibie mu ing kayang sigasig, miyatad king mayap a balita karing sablang maniwala keka. Ban ing Iglesia mu magsaya ya king alang tuknang a panyulung na mabilug a yatu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Antimo ing sasabian ning kesabian, e lumuat, maging marangle ya ing makapal a kekawan, at ing marangle maging kakekawan ya. Potang datang na ing aldong ita, damdaman de ring maklak ing librung mababasa, at ding bulag a mabibie king karalumduman, mibuklat la mata at manakit la. Ding pakakalulu at ding taung maluka, pasibayu rang akit ing tulang pagkalub ning Ginu, ing banal a Dios ning Israel. Ya na ita ing kawakasan da ring manalipit karing aliwa at e kikilala king Dios. Malipul ya ing ninumang makasalanan. Lipulan no ning Dios detang manyirang dangalan karing aliwa, detang sasabat king pangaparusa da ring kriminal, at detang mamingawang salita ban ding taung ating katuliran e la mirinan ustisya. Inya ngeni, ing Ginu, ing Dios ning Israel a miligtas kang Abraham king keyang kaligaligan, sasabian na, O balen ku, e na ko mibili king kamarinayan, at ding lupa yu, e no mangalare king dine. Potang akit yu no ring anak a ipagkalub ku kekayu, kanita yu kilalanan king aku ing banal a Dios ning Israel, galangan yu ku at dukwan. Mabiasa lang talastas ding taung bangbang at ding parating tututul king pangaturuanan da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templu na sa karin ku manuknangan king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan, talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Bustan yung mitugtug anting uran ing katuliran, at mibuklat ing gabun, ban pasibutan ing kaligtasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinulung na ing pamaglakad na. Tikyan de ring aduang lalaking bulag, ngarang kukulayat, "Anak nang David, malunus ka kekami." Inyang mekasalangi ne king bale, linapit la kaya ring aduang bulag. Kitnan na lang Jesus, "Paniwalan yu king malyari kung arapat kekayu ing aduan yu?" "Opu, Ginu," ngarang mekibat. Kanita tikil na la ding mata ra at ngana, "Mapalyari pin kekayu, antimo ing kekayung paniwalan." At mesala la mata. Nganang maigpit menabilin Jesus karela, "E yu panyabian iti kenuman." Dapot kagulut da, pemalita ra king mabilug a lugal a ita ing depatan nang Jesus karela. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Alam niyo po, isang kahinaan ko, mahina ako sa mainit. No? Madali akong nahahapo pag sa ilalim ng araw. No? Hindi ko alam kung meron sa inyo na mas gusto ang araw. Pero dito sa Casa de Santa Monica, sa ginagawa po natin, meron akong napansing isang trabahador, mas gusto niya nagtatrabaho sa ilalim ng araw. No? Habang naglalagari, alas 10 ng umaga, doon sa mainit na araw, doon siya. Sabi ko, "Ba't hindi ka pumunta doon sa masilong?" "Eh, mas gusto ko rito, Among," sabi niya. "Parang nakakuha yata ng energy sa araw. Mas gusto ko sa araw kaysa yung mahangin," sabi niya. Ako naman, gusto ko mahangin. Pero ayaw ko sa mainit. At tayong lahat po merong ganyan, merong kanya-kanyang kahinaan, merong kanya-kanyang lakas, no? At kung minsan nga, kung anong kahinaan natin, yun naman ang lakas ng iba. Kung anong lakas nila, yun naman ang kahinaan natin. Di ko po alam kung narinig niyo na yung kasabihan, sabi niya, "Prayer is man's strength and God's weakness." Prayer is man's strength and God's weakness. Ang panalangin daw po ang kalakasan ng tao. Ito naman ang kahinaan ng Diyos. At pinagninilayan ko nga po yun. Kasi sa mga miracle stories ng Panginoon sa Ebanghelyo, mapapansin nga natin yun, no? Yung mga lumapit sa Kanya, dumulog sa Kanya ng taus-pusong pagdarasal, paghingi ng tulong, eh, walang hindi napagbigyan. Kaya siguro itong nakaisip nitong kasabihan, eh, nagawa niya ito. Kasi nga itong nangyari, yung mga lahat ng dumulog sa Panginoon, sila'y pinagbuksan ng pintuan ng Panginoon at pinagkaloob ang kanilang kahilingan. Ito po yung ating matutunghayan ngayon dito sa Ebanghelyo, di ba? Yung dalawang bulag na nagsamang nanikluhod sa Panginoon, binubuntot-buntutan ng Panginoon para hingin ang kanilang prayer request. Siyempre, ang gumaling sila sa kabulagan, at sila'y pinagbigyan ng Panginoon. At baka hindi po natin nare-realize yan sa buhay natin. Ang tingin natin sa ating sarili, mahina, marupok, walang magagawa. Baka hindi pa natin nadidiskubre, meron tayong kalakasan. At ito'y ang ating pagdarasal. Prayer. Prayer is our strength. At diyan nanghihina ang kalooban ng Diyos sa ating pagdarasal. Pero tinitignan ko naman po itong mga nagdarasal sa Panginoon sa gospel. Kung mayroong silang isang pinamalas sa kanilang pagdarasal, eh, siyempre, yung kanilang tiwala na ipagkakaloob ng Panginoon ang kanilang request. At dito, pagkatapos ng isang milagro na nangyari, na pinagaling ng Panginoon, normal yung sinasabi ng Panginoon, "Humayo ka na, pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Trust is equivalent to faith. Prayer is faith, no? Kaya dito po, ito yung narinig natin uli na sinabi ng Panginoon sa dalawa, "Humayo kayo, pinagaling kayo ng inyong pananampalataya." Kaya kung prayer is our strength, edi super duper lakas tayo kung when we pray with real faith. Edi ang tindi-tindi ng ating panalangin kung nagdarasal tayo ng tunay na may pananampalataya. Kasi not everybody who prays ay may pananampalataya. Di po ba kahapon lang yung gospel na binasa natin, "Hindi lahat ng tumatawag sa akin ng 'Lord, Lord' ay maliligtas." Hindi lahat ng tumatawag sa akin ng "Panginoon, Panginoon," ay makakapasok sa kaharian ng Diyos, kundi yung marunong lang makinig sa salita ng Diyos at ito'y kanilang sinasabuhay, tinutupad. Kaya ito, more elaborated definition of prayer ay i-presuppose natin na ang isang nagdarasal ay nagdarasal ng may buong pananampalataya sa Diyos. Na ika nga kahapon, kahit anumang bagyo, hindi ito kayang matumba at masira. Pero ano nga po ba yung pananampalataya? Anong kahulugan sa atin ng pananampalataya? Bakit nga ba ito ang kahinaan ng Diyos? Ang taong nananalangin ng may pananampalataya ay dinidinggin at pinapagkaloob ng Diyos. Sa akin pong pagninilay-nilay, faith is not just trusting in God's power. Ang pananampalataya, hindi lang pagtitiwala sa Diyos, kundi it is in conformity with God's will. Ito ay ang conformity, ibig sabihin, parang naging isa. Our will and God's will become just one. Nakukuha natin ang kalooban, ang kagustuhan ng Diyos. That's faith. No? Kapag ang kalooban niya ay siyang naging kalooban natin, yan ang conformity with God's will. No? And that is our strength. Kasi pag ang kalooban ng Diyos, siyang naging kalooban natin, yan ang puwersa at lakas natin. Di po ba yan ang, ulit, no, sinabi ng Mahal na Birhen, na kaya mapuwersa ang Mahal na Birhen kasi ang kanya'y, "Let it be done to me according to thy word." Kung ano man ang kalooban mo, yan din ang aking kalooban. No? Yan din ang aking kalooban. Kasi, ibig sabihin ng nangingibabaw na sa puso at kalooban ng Mahal na Birhen ay hindi ang kanyang sariling kalooban, kundi anumang kalooban ng Diyos. It conforms with God's will. That is faith, no? At tignan niyo po sa ating ebanghelyo ngayon. Tignan niyo sa ating ebanghelyo ngayon na kung sinabi ng Mahal na Birhen, "Let it be done to me according to your word." Dito, tignan niyo ang sinabi ng Panginoon sa dalawang bulag, "Mangyari nawa sa inyo ayon sa iyong pananampalataya." Kung yung isa eh, "Let your will be done." Dito, sabi ng Panginoon, "Let your will be done." Ayon sa iyong pananampalataya. At para sa akin nga po, ito ay dahil itong kalooban nitong at kagustuhan nitong dalawang bulag ay it conforms with God's will. Ito'y kaisa, no? Siya rin ang kalooban ng Diyos. Kaya pag ang kalooban ng Diyos ang siyang ating pinauna, eh, doon nangyayari ang maraming magagandang bagay. No? So, faith means in conformity, our will is in conformity with God's will. No? No wonder, pag mayroon tayong pananampalataya, maging malakas, matatag, matibay tayo. Kasi dala-dala natin ang kalooban ng Diyos. At itaga mo sa bato, walang makakaharang at walang makakabuwag sa kalooban ng Diyos. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na sama-samang nanunukluhod sa Panginoon ng buong tiwala at pananampalataya. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu." Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para king kabilugan a lelangan, ipahayag na sana ning kekang kayupayan at ing kapagsadyan mayakit king pamanantabe mu king yatu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing anggang bihag ning takut at keyalan pag-asa, itimawa no sana ning migwagi mung Anak a migtagumpe kapamilatan ning krus. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing sablang malugud at magdulap king ustisya, ipagkalub mu ing payapa la sanang misaupsaup para king ikakayap ning yatu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Saupan mu sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkut, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding mayna. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginu, Ari ning banua't yatu, panimunan mu at pabanalan ding pusu mi't katawan, ding amanu mi't dapat, agpang king batas mu't kautusan. Ban keta makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Reta pung makasadyang mag-offer, talakad tana pu, at ikanta ta ing dalit para king pamagsadya karing ain. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag mamanakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterak king tula. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Mukyat ka king matas a bunduk, ikulisak pa man yaus mu, tumula ka, o Jerusalem, datang ya ing Ginung kekang Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi kaniting kapiestan nang San Francisco Javier. Anti na ning isigasig na para king kaligtasan ning meto ketawan, dela na angga karing sikote ning yatu. Ikami man sana maging mayap na keng talapatutu ning Ebanghelyo at miras king ligaya ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakmuba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni pananayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inyang ini gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na i Nicolas, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. At pung mikakapatad, masia tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu ngan pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, Iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan, at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabwatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang, sa panlilinlang, at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapos palad at mahihina at pagkukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi pagwalang bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkakatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. Itamu ngan pu. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan ngayon at magpawalang hanggan. Amen. Amen. Manalangin tamu. O kalugud-lugud a Ibpa, iti sanang Eukaristia, katmuan na kami king mismung lugud a minie inspirasyun kang San Francisco Javier ban magobra para king kaligtasan da ring sabla. Saupan mu kaming mibie-bie king metung a paralan a migit karapat-dapat king pangayaus ming Kristiano, at kapamilatan na niti, amana mi ing bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, inya ume tana ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras. Magandang araw, marami pong salamat. Malapit na ing keyang panyatang, magsipa Magsadya tana, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Sablang kulkul, tambunan la, anggang bunduk, patagan la, pamanita iti king meto yatu. Daratang ya, daratang ya ing Ginu. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya tana ngan. Datang ya, wa, datang ya ing Ginu. Nya magsadya tana, malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Malapit na ing panyatang ning Ginu. Malapit na.